Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbianev av ken Kristu, tsô ne mba nena? Se mba van ne mpase u Loho u Dedoo u Lahadi u Pentekost ken Nyemeba, sha zwa u Fada Sesu Tsereku. Yô, se ungwa nen a na. Anmgbianev av mba kasev man mba nomso ken Kristu, se sugh Aôndo u gbe sha man tar la, er a nyer a vese ken iyange i nyian yô. Eklesia sha won cii ngu eren iniongo nyian, iniongo i msen u Icighan Jijingi sha mbaapostoli, Pentekost. Aluer se ôr ivangeli i orjighjigh Yohane, ityough ki sha 14, ivur 16 man 26 la yô, i kaa a vese nahan ye: Cii man Yesu Kristu a hide hen Ter na yô, yange tôndo zwa a mbahenen Nav, yange kaa a ve nahan ye: Un ngu undun ve er anmgbianev nahan ga, kpa una sôn Ter na ken iti na, una tindi ve a or u surun ve asema. Ka Icighan Jijingi je la. Icighan Jijingi ne una luun a ve use use, una suen ve, una wasen ve, shi una tesen ve kpaa. Kwaghôron wase u hiihii ken Aerenakaa a Mbaapostoli, ityough ki sha 2, hii ivur 1 zan zan 11 la, ngu umbur se kwagh u yange za hemen sha iyange i Icighan Jijingi sen sha mbaapostoli la, iyange i Pentekost. I kaa a vese nahan ye: Mbahenen mba Yesu Kristu ve kohol imôngo ken iyou i sha, ve lu eren msen, ve lu keghen mve u Icighan Jijingi, er yange Yesu Kristu vande tôndon zwa a ve nahan. Fese nahan maa Icighan Jijingi va gba sha a ve. Er yange Icighan Jijingi ne va gba sha a ve yô, yange na ve tahav, yange na ve agee, yange na ve uyua ato kposo kposo. Ior mba yange ve lu ken myer, ve lu cian Mbayuda, ve kera zenden ken igbar ga ne. Ior mban hingir u duen da pasen Loho u Dedoo ken igbar. Ior mban hingir u duen da eren uivande atô kposo kposo ken igbar, ken iti i Yesu Kristu. Ior mban ne hingir u yemen sha ityav wer wer, da pasen Loho u Aôndo a mciem iyol shio. Ngun nan ne ne ka u tesen se ikyav i Aôndo u a gbe sha man tar la, mayange kenden se ga. Aôndo undun se mayange ga, luun a vese hanma shighe cii ken Icighan Jijingi na. Suen se hanma shighe cii ken mbamzayol asev. Er tar ne u va taver hegen, akaa a lu zan iyol shin tar ne, se lu yan atsan atô kposo kposo nahan, ior ve lu nzughul a vese nahan kpaa, Aôndo ngu kenden se ga. Aôndo ngu nengen sha a vese. Ngu a vese ken Icighan Jijingi na, u nan se agee, u nan se tahav mbu tilen dôôn. Aôndo undun se mayange ga cii. Kwaghôron wase u sha uhar ken takerada u orjighjigh u Paulu apostoli nger hen Mbagalatia, ityough ki sha 5, ivur sha 16 zan zan 25 la, ngu wan se kwagh ken iyange i nyian ne, ngu kaan a vese nahan ye: Se se lu ior mba zenden ken Jijingi. Aluer se lu ior mba zenden ken Jijingi yô, Jijingi ne ne na se tahav, se hingir mbayev mba Aôndo. Se lu ken Aôndo, Aôndo kpa una lu ken a vese. Aluer se mba zenden ken mlu u Jijingi yô, Jijingi ne ne wase se, una na se tahav mbu palegh tsav, ijimba, idya, iyuhwe, mpav, ishima i nyion dang dang, Hemban cii je yô, jighjigh gen una na se tahav mbu palegh akaa a hôngorough. Se hingir wan sha ishigh ki Aôndo u a gba sha man tar la. Man aluer se kôr cio u zenden ken jijingi ne sha mimi, shi u eren ityom i jijingi ne ne se yô, jijingi ne una na se ume atam a dedoo. Atam a dedoo shon yô, ka jighjigh u nan, ka dooshima, ka ishima i legh legh man ishima i doo doo, i kondo kondo, ka mimi u tesen hen anmgbianev asev. Se hingir ior mba hiden ayol ijime, se hingir ior mba kôron iyol tsaha. Se kera lu ior mba zenden gbônôgbo gbônô ga. Se kera lu ior mba zenden ken ime ga. Kpa se hingir ior mba lun wan sha ishigh ki Aôndo. Ngur nan ne ka u tesen se ikyav ye, Aôndo soo se kpishi. Aôndo soo er se se lu wan sha ishigh na, se se ker ishigh na a ishima i dedoo. Ivangeli yase i nyian ne, ngi umbur se kwagh u Yesu Kristu lu ôr a mbahenen Nav, kaa a ve nahan er, shighe una va kuma yô, una tindi ve a Orsurunshima. Or u surun ve ishima ne ka Icighan Jijingi. Una tese ve mimi. Icighan Jijingi na ne, una lu shiada na shin tar ne. Icighan Jijingi ne, una na ve tahav mbu lun ushiada nav shin tar ne. Vea hingir ior mba zenden ken mimi, ken igbar. Vea hingir ior mba ôron kwagh u mimi shi eren kwagh u mimi. Anmgbianev av, aluer se tar ashe, se nenge kwagh u lu zan hemen shin tar ne yô, mimi ban shin tar ne ayange ne. Oruuma cii kera soo u ôron kwagh u mimi ga. Oruuma cii kera soo u tesen mimi na ga. Oruuma cii ka a tema, a er a iye ngôu, sha ci u una nôngo yô, una daar anmgbian kera, una kaa, una fongo sha ian la. Oruuma cii ka a tema, a er a iye ngôu, sha ci u una nôngo una ker kwagh, una wa shin ikpa sha anyie. Oruuma cii ka a tema a er a iye, sha ci u una nôngo yô, una tsua nyam man lwam, una ya. Oruuma cii ka a tema a er a iye, sha ci u una ker kwagh a wa shin ikpa keng keng. Ka nahan yô, mimi kera ngu lun shin tar ne ga, bem kera ngu lun shin tar ne ga. Ayôôso nga wer sha tar, mliam ma wer sha tar, sha ci u mimi ban. Oruuma cii kera soo u ôron kwagh u mimi ga, shi tesen mimi ga. Kpa se mba dondon Yesu Kristu ken iyange i nyian ne, ngu umbur se shi kaan a vese nahan er, se se lu ior mba tilen sha mimi. Er tar ne u va taver, akaa a lu zan se iyol shin tar ne nahan kpaa, ior ve lu nzughul a vese nahan kpaa, er i lu gbidyen se, se lu vaan nahan kpaa, se se di lu ior mba tilen sha mimi. Se se di lun ior mba ôron kwagh yengen keen man yengen keen ga. Se se lu ior mba tesen mimi wese. Aluer se mba eren nahan yô, ior vea kav er mimi mimi je Aôndo ngu ken a vese. Anmgbianev av mba nomso man mba kasev ken Kristu, se er ne msen ken iyange i nyian ne, er iyange Icighan Jijingi sen sha mbaapostoli ve na ve tahav, mbu yemen da pasen kwagh a mciem iyol shio nahan. Se kpaa, Aôndo ma a ne se tahav mbun, ma a kpaa ujijingi asev, ma a kpaa asema ase, man se lu ior mba tesen dooshima, man se hingir ior mba lun gungur môm, man se nyar mpav u van a mi, man se kera lu ior mba kuman anmgbianev asev ityough ga, man se hingir ior mba tesen dooshima, sha er iyouadua yase ia za hemen yô, sha er anmgbianev asev kpaa vea kav ityom i Aôndo ken uma vev, ve er ior mba zan hemen yô, sha er tar wase kpaa ua za hemen yô. Se sôn nen Aôndo ken iyange nyian ne, a na se tahav mbu yan na mbahenen Nav mbula, sha er se kpaa se hingir ior mba lun dedoo sha ishigh Nav, er se lu hôngorough sha ishigh Nav nahan cii kpaa. Jijingi ne môm tsô, una sôr se, una kile se, se hingir wang sha ishigh Nav, sha ishima Na. Se hingir ior mba tesen dooshima, se hingir ior mba lun wang, se hingir ior mba zuan ityough gungur môm, sha er tar wase ua za hemen, sha er iyouadua yase ia za hemen, sha er anmgbianev asev kpaa vea kav ye mimi mimi je, Aôndo ngu ken a vese. Lu nen doo doo, iniongo i doo. Se sugh Fada Setsu kpishi sha Loho na u Dedoo u a ne se hen sev mbu nyian, iyange i Pentekost ne. Lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, ya Lahadi a doo.